Lu mau ngeledek gue? Saya bukan ngeledek, Pur. Saya cuma nanya. Lah wong gue TV aja nggak punya, apalagi DVD player. Ya jawabnya biasa aja tuh, Pur. Nggak usah ngegas. Siapa yang ngegas? Ah. Mau kemana lu? Ngopi. Ya udah ki sono. Kalau perlu sampai maghrib ngopinya. Purno. Purnomo, mau apa lu? Enggak. Tadi Tisna lu kasih, gue enggak. Udah ambil dah. Ya, Bet. Neng Tati. Pak Odi. Neng maaf, punya DVD player nggak di rumah? Punya, Pak. Alhamdulillah. Saya boleh pinjam enggak? Tapi udah rusak, Pak. Uluh, uluh. Berarti Bapak nggak bisa nyetel film Amitabh Bachchan, bintang film India kesukaan Bapak, Neng. Saya juga suka film India, Pak. Wah, sukanya film India apa? Kucu-kucu Hotahe. Bintang filmnya Amitabh Bachchan juga? Bukan, Sarukan. Ganteng, mirip Bang Ojak. Uluh, uluh. Pak Odi, saya jalan dulu ya. Oh iya ya, Neng. Jak, kamu punya DVD player nggak? Kagak punya, emang apa? Bapak saya beli DVD, katanya mau nonton. Kira-kira siapa ya, Jak, yang punya DVD player? Gua kagak tahu, Tis. Ani, udah lama? Hai. Ai mau sarapan sekarang. Atau Ai mau minum dulu? Mau kopi apa teh? Ani, kok lu masih duduk di sini aja sih? Itu meetingnya udah mau mulai. Ih, kamu duluan aja ah. Ayo ah, kita masuk, kita meeting. Ayo. Cepetan. Kopinya, Be. Iya. Be, Surti pamit ya, Be. Mau ke rumah Bu Nurmala. Ya udah jalan sono. Gue juga mau belajar mobil lagi sama si Harun. Oke, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Ojek bang, ini giliran gua. rollback 9 ya. Ayo, Bang. Kamu punya DVD player enggak? Lu mau ngeledek gue? Saya bukan ngeledek, Pur. Saya cuma nanya. Lah wong gue TV aja nggak punya, apalagi DVD player. Ya jawabnya biasa aja tuh, Pur. Nggak usah ngegas. Siapa yang ngegas? Ah. Mau kemana lu? Ngopi. Ya udah ki sono. Kalau perlu sampai maghrib ngopinya. Purno. Purnomo, mau apa lu? Enggak. Berangkat. Purno! Purnomo! Pasti kamu belum pernah nonton film Amitabh Bachchan kan? 100 buat Podi. Boleh nggak numpang nonton di rumah kamu, Mot? Ah, saya nggak punya DVD player, Podi. Tis, ngopi. Iya, Bang. Lu bentar. Si Ojak sama si Purnomo kemana ya? Ada, Bang. Lagi ngojek. Emangnya kenapa? Nggak kenapa-napa sih. Ayo, Tis. Bantuin gue dong promosiin warung gue ke orang-orang. Biar tambah rame, udah 2 hari ini sepi banget. Iya, Bang. Siap. Pak Sopian. Iya, Pak Odi. Maaf Pak Sopian, di rumah punya DVD player enggak? DVD player. Ada, tapi... Alhamdulillah. Saya tuh udah nyari kemana-mana Pak Sopian yang punya DVD player. Ih, taunya Pak Sopian punya. Iya, tapi tadi kalimat saya belum selesai. Ulu-ulu, belum selesai. Iya, tadi kan saya bilang ada, tapi nggak bisa dipakai. Udah rusak. Oh. Kalau nggak ada yang ditanyakan lagi, saya pergi dulu ya, Pak Odi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Salim, punya DVD player nggak? Ya punya lah. Mereknya Sungsang. DVD player gue juga selain buat muter film, bisa buat karaokean. Gue beli mahal tuh, 3 jutaan. Alhamdulillah. Bang Salim, saya boleh nggak ikut muter DVD di rumahnya Bang Salim? Ya kagak lah. Kenapa, Bang? DVD gue kagak ada di rumah. No, dibawa sama mantan bini gue sama orang tuanya. Lu emang mau muter film apaan? Film jorok ya. Masya Allah, Bang. Bukan atuh. Saya mau muter film India. Jadi, untuk mencapai target penjualan, kita harus lebih agresif dalam memasarkan produk kita. Ani, kamu lagi ngapain? Aku lagi meeting. Ani, jangan main WhatsApp mulu. Assalamualaikum, Mbak Yanti. Assalamualaikum. Yantinya ke warung. Oh, warung yang mana ya, Bang? Mana saya tahu. Nanti tanya aja sama Yantinya kalau kemari. Ya, isi. Iya. Ani, saya cuma mau bilang, pekerjaan kamu lumayan bagus dan saya suka. Tapi salahnya, kamu masih kurang fokus dalam bekerja. Iya, Pak. Ingat, fokus. Pak Odi, apa kabar? Alhamdulillah.